Menang, menang, menang lo, menang lo, menang lo. Ayo lo. Aduh. Ah, kalah lagi bae gue ini main slot. Ah, banda gue habis gara-gara judi ini. Gimana ini? Sisa bebek nila doang dua biji. Alah. Assalamualaikum. Salam. Ngapain lu, Dik? Lagi duduk bae. Enak buat hidup lu mah ya. Enak dari mana sih? Saya baru habisan kalah ini. Puyeng buat pala gue ini, gue pinjam duit apa? Buset deh, orang lagi puyeng sama minjem duit. Kali lu punya. Kagak ada, barusan bisa saya kalah ini. Minjem duit lagi. Gimana? Butuh banget ini gue dah. Nih, kemarin saya minjem duit nih 1 juta nih buat minim main slot. Habis pacet ada. Pinjam masih pacet. Iya. Kagak ah. Emang lah? Demir nih mah. Dia kagak ngapa-ngapa kepepet mah. Bunganya gede. Ya, namanya orang kepepet. Mau apa? Lu coba bae sono, gas. Coba apa ya? Ya udah ya. Cuman gini, ntar kalau Pak Haji dapet nih pinjaman nih, saya pinjam gope ya. Ah, bisa banget tuh gue juga belum tentu dapet ini. Dapet pasti. Lu ntar kalau dapet, doain gua. Iya, doain. Ya, gua bikin dulu. Oke. Asik. Terdapat gope lagi. Kita isi lagi nih 500 ribu. Minggu lagi udah mau lebaran lagi nih. Gue belum dapat kambing nih mau motong. Assalamualaikum. Malam. Nyari kambing-kambing yang murah tapi gede di mana ya? Ada sih tempatnya mah. Terus mau ngapain Pak Haji kemari? Ya tau dah kalau gue tahu-tahu ini. Duit ya? 2 juta, be. Buat apaan lu? Kalau lu buat gua. Tapi lu ganti. Iya, takut amat sih lu. Gue mau beli kambing nih 3 hari lagi soalnya. 3 hari dah, 3 hari ya, 3 hari. Oke, 3 hari ya. Kalau misal lu nggak sanggup bayar, gue panggilin preman gua, tukang pukul gua, suruh nagih lu. Dah, takut amat sih lu mau gua kayak orang main bae. Kalau nggak lu bayar, motor lu gua ambil. Iya, takut amat lu 3 hari. Dengerin omongan gua. Iya. Lu gua ambilin duitnya, tungguin. Lagu buat lu temen gua lu. Tuh, pegang. Nah, gitu dong. 3 hari. Hitung lu. Jangan lewat sampai 3 hari. 2 juta nih. Ya, Ya, gue dulu ya. Terima kasih. 3 hari. Iya. Oke. Oke. 3 hari kemudian. Brengsek banget nih si Haji Bojon. Udah 3 hari duit gue belum diganti. Gua mau manjer kambing. Mau apa? Lebaran dikit lagi. Brengsek banget, gue telepon si ayah mama nih. Biar dia yang nagih nih. Coba gue telepon coba dah. Halo, ayah mama. Halo bos, apa kabar? Lu di mana? Lagi di lapangan bos. Lu kemari dah buruan cepet-cepet dah ya. Iya, Buruan. Bos, siap siap. Oke, gue tunggu. Ya. Oke. Biarin dah, biar preman gue yang ngambil. Ada apa, bos? Mendingan begini, gue kasih tugas lu. Iya. Ya, lu lagi Haji Bojon, duit gua 2 juta ya. Oke. 2 juta, denger 2 kagak? juta. Ya, lu ambil. Hah? Kalau misalnya kagak dapet, motornya lu ambil. Oke, siap. Apanya kayak lu ambil ya? Iya. Yang pokoknya kagak. Yang judulnya pokoknya duit 2 juta. Ya udah kita sono, jangan lama-lama. Siap, siap. Gua mau beliin Kita kambing. kemari, gua kerja dulu, nagih. Oke, siap. Cepetan lu kambing kacang. Tiap hari kerjaan begini, main judi mulu, main slot. Menang kagak, kalah iya. Buset dah. Salah main serantal seruntul bae lah, Kak. Ngapain lu, Dik? Begini dah tiap hari. Hidup lu begini-gini juga ya? Lah Roman lagi senang amat. Wah, kita duit banyak urusan kagak. Lah iya komisi lah. Komisi, komisi lo. Tunggu sih pengen berak nih. Tuh berak situ. Ah, tunggu enggak lu gue berak wah. Oh, puyeng numpang berak doang. Assalamualaikum. Salam, ngapa lagi nih? Kita nyari Haji Bojon ini bayar utang dia sama bos kita yang utang 2 juta. Oh, Haji Bojon lagi berak. Waduh, nih kalau misalnya ini buat siapa nih? Motor dia. Ya udah kalau begitu mau buat sitaan dah. Gua bawa pulang dah. Mau disita? Iya, gua sita. Saya mah kagak tahu-tahu urusan kalau mau bawa sita-sita beda. Ya oke dah, sip. Ya. Yuk, gua bawa nih motor nih. Bawa dah, Hebat kenapa? Haji Bojon dah. Urusannya kagak semenggah. Tadi gede nyariin ntar. Udah beraknya. Sudah. Lah, motor gua mana ini? Tadi ada orang kemari. Bawa motor, katanya ente punya utang sama bosnya 2 juta. Orang lu gimana? Orang kecil, tapi serem. Ya, udah, motor gua dah. Wah, gua udah dulu ah. Motor gue tuh. Ya udah sono kejar dah. Wah, elah motor gua main bawa-bawa utang cuma 2 juta doang juga. Aduh, pengen cing lagi. Cing dulu ah. Wah, lo dia noh. Aduh, Apa motor gua dibawa? suruh bos saya. Jangan sini. Hah? Ampun bang. Ampun lu. Ampun bang. Buka baju lu. Ampun bang. Buka baju lu. Mau lu tatoan gua takut. Buka. Ampun bang. Ah, elah lu. Suruh bos saya bang. Bilang lu ngadu bos lu, cepetan. Iya bang. Jagoan lu sini lu. Bilang lu bos lu sono ngadu. Ah, kalau nangis bilang misalnya lu. Bilangin sono, gua nggak takut. Mana dia si mama ini ya, gua suruh nagih doang, kagak datang-datang. Nah, panjang umurnya. Bos. Kagak dapet saya bos. Gak dapet tuh gimana sih? Lu nagih cuma 2 juta doang sampai bisa kagak dapat. Lu sekarang lu buku dah. Jangan ikutin gua dah. Ya udah pergi ah. Gua udah gak mau ngeliat muka lu lagi. Lu mau nangis kayak mau gimana kayak. Pusing gua kepala gua. Nagih duit 2 juta doang kagak dapet. Ah, cuma pangkas rambut nih. Beneran rambut gua pada gondrong nih. Gua nyukur dulu ah. Bang, Ya. cukur bang. Oh iya Pak Ji. Bagus. Iya Pak Ji. Siap. Ya Pak Ji. Udah belum nih? Iya. Udah apa belum? Udah tenang aja Pak Ji. Bagus itu. Tapi gua gitu kereta sendiri sih. Gimana sih lo? Wah, dulu kan Pak Haji ngomongin saya. Sekarang saya dendam sama Pak Haji. Panggil apaan? Dulu Pak Haji ngelanjangin saya. Oh, jadi lu dendam? Eh, lu tanggung jawab ya rambut lu jagretes. Emang enak saya kerjain. Jangan kabur lu. Woi, rambut gue jagretes. Brengsek banget lu. Jangan lari lu. Aduh, dah musibah lagi nabrak orang lagi nih bocah. Ya Allah dah. Oh no. Oh, aku tinggal ah daripada dia ngapa-ngapa. Ntar gue kena tanggung jawab gue sendirian. Ya Allah. Iya ini kita maafin namanya umur ya. Mama, maafin saya ya, banyak dosa main teh. Ayo gantian gua minta maaf. Eh mama, maafin kita ya. Kagak. Hahaha. Rasain lu gua kerjain.